Prynhawn da. Croeso i chi gyd i'r oedfa yma fel Ebenezer. Da ni'n gallu dweud yn Ebenezer dyddi yma. Fel Ebenezer Caerdydd. Hyfryd cael eich cwmni chi. Hyfryd cael cwmni ffrindiau sydd wedi ymuno hefo ni. Hyfryd cael Rhodri Mwsli i ymuno hefo ni unwaith eto. Mae o'n dod reit aml dyddi yma. Oedd yma mis Mawrth, mae o'n ôl y mis Ebrill. Hyfryd cael dy gwmni di yn y gwasanaeth a cofia ni at y teulu i gyd pan y byddi di yn mynd yn ôl gartref. Un neu ddau o gyhoeddiadau i rannu hefo chi. Da chi'n derbyn y daflen neu yr e-bost wythnosol. Os nad ydych chi'n derbyn yr e-bost wythnosol, cysylltwch efo fi a mi na'i'n siŵr eich bod chi'n ei derbyn hi yr wythnos nesaf. Mae yna rai weithiau yn ei dderbyn o, a wedyn yn sydyn dydyn nhw ddim. Dirgelion technoleg ydy hwn. Ac yna mae rhaid ailosod cyfeiriadau e-bost yn y system MailChimp, di enw fo, da ni'n ei ddefnyddio fel eglwys. Mynwch air hefo fi os oes problem. Heddiw, fi sydd yma, y prynhawn yma, nos fori cwr gweddi yn neuadd y Methodistiaid yn y cefn, a da ni'n cael yr hyfrydwch o groesawu Sian Llywelyn ata ni i siarad am ei phrofiadau efo'r eglwysi a draw ym Mhatagonia yn lled ddiweddar. A da ni'n edrych ymlaen i dy groesawu di, Sian, i'r cwr gweddi. Bod rhai o ffyddloniaid y cwr gweddi ar wasgar ar hyd a lled y byd ar hyn o bryd. Dim Awrth, yma yn y festri, neuadd maen nhw'n galw nhw'n fama, ffrindiau bach ar gyfer plant bach man a'i gofalwyr, hanner awr wedi 9. Dydd Mercher gornel glud yn y Tabernacl. Tîm Ebenezer ydy Gynner, Nia Samuel, Enfys ac Ifan. Yna dydd Sul y 6 ar 20, fe fydd y ddwy oedfa o dan yng ngofal i, ac yna am 4 o'r gloch mae Angor Grangetown yng Nghapel Bay Church. Pnawn Sul nesaf mae tîm Ebenezer eto yn gwasanaethu yn y Tabernacl, a'r tîm pnawn dydd Sul ydy John, Delyth ac Enfys. Rhag hysbys, mae cyngerdd ar yr ugeinfed o Fai gan Gôr Bois Glantaf. A dwi'n siŵr bod chi yn rhai o ffyddloniaid Britain's Got Talent ar nos Sadwrn. A pythefnos i neithiwr, mi oedden nhw wedi mynd trwodd i rownd nesaf. A mi oedden ni wedi cael sgŵp o trefnu bod nhw'n canu yn y cyngerdd bydd y Samariaid cyn iddyn nhw ddod yn fyd enwog ar Britain's Got Talent. Mae'n fargen i ddod, mae'r tocynna ar werth am 10 punt yr un, a nifer cyfyngedig sydd. Felly, mi fyddwn ni'n cynnal y digwyddiad. Mae'r côr rhwng 40 a 70, dim ond 120 neu 180 sydd yn ffitio yma. Felly, da ni wedi gofyn i'n ffrindiau yn eglwys teilo, John, y tad pabyddol wedi dweud gawn ni fynd i fanno, lle mae yna 380 o lefydd. A bydda ni'n ei croesawu nhw fel côr. Ond wrth gwrs y nod ydy codi arian tuag at y Samariaid. Oherwydd mae'r Samariaid yn gwneud gymaint o waith tawel, pwysig, sydd yn gwasanaethu lot o oedolion a phobl ifanc ac yn darparu gofal ar gyfer rhai sydd yn dioddef o gyflyrau iechyd meddwl. Ac felly gobeithio bydd y cyngerdd yn noson ddifyr, llawn mwynhad ac yn gyfle i godi arian. Wedyn y peth olaf prynhawn yma ydy eich atgoffa chi o lyfryn Open Doors, rhestr gwylio'r byd. Da ni ddiolchgar fod Open Doors yn darparu deunydd ardderchog cyfrwng Cymraeg ar yn cyfer ni, ac yn y llyfryn yma, maen nhw'n cyfeirio at 50 o wledydd lle mae Cristnogion yn cael ei erlyd am wneud hyn. Dilyn Iesu Grist.
A mae hwn yn ymddangos yn flynyddol. Yr un sydd ar y brig unwaith eto ac ers blynyddoedd ydy Gogledd Corea. Lle os da chi fwy neu lai yn yngan enw Iesu Grist, da chi'n cael eich cyrcharu a da chi'n cael eich dienyddio os da chi'n cael yn euog o fod yn Gristion. Ac eich annog chi gymryd copi, mae yna rei yn y cyntedd ar y ffordd allan, a dow mynd trwy'r rhestr. Fedrwch chi ddysgu am y gwledydd, fedrwch chi weddio dros yr hyn sydd yn digwydd, fel yn bod ni yn cefnogi yn chwiorydd am brodyr ar hyd a lled y byd. A mae Open Doors yn darparu'r rhain am ddim ar gyfer yr eglwysi. Gawn ni gydweddio. Diolch am y rhyddid, Dad Nefol, i ddod yma'r brynhawn dydd Sul, i daddoli di, ac i ddatgan enw yr arglwydd Iesu Grist gyda'n gilydd. Tyda ni ddim rwsyd yn gwerthfawrogi yr bendithion da ni'n ei derbyn, ac o'r rhyddid mynegiant a chrefyddol sydd i'w cael yma yng ngwledydd Prydain. A da ni'n diolch i ti am hynny, ac am gyfle i ddod i dyfoliannu di, i gannu dy glodydd di, i fyfyrio'r dy fawredd di, ac i ddiolch i ti o waelod calon am yr iachawdwriaeth yn Iesu Grist. Mae'r Iesu yn geidwad i mi. Rwy'n canu wrth feddwl bod Iesu yn geidwad i ni. A heddiw, ar y Sul hwn, mae yna filiynau o Gristnogion ledled y byd yn dod at ei gilydd. Rhai ohonyn nhw'n rhydd fel nina i wneud, ond rhai ohonyn nhw dan warchau i cymdeithas yn wynebu erledigaeth oherwydd i bod nhw'n caru yr arglwydd Iesu. Gweddiwn drostyn nhw yn eu hamrywiol sefyllfaoedd. Gweddiwn y byddi di'n rhoi nerth a diogelwch iddyn nhw, wrth iddyn nhw barhau i ddilyn yr arglwydd Iesu. Glyw yn gweddi, oherwydd y gofynnwn hyn, yn enw yn ceidwad Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu'r emyn cyntaf, Io'r anfeidrol, yn dy gwmni daw gorfoledd i ni'n llawn, ymollyngaf yn dy gariad ac ymgollaf yn dy ddawn, a'r geiriau sydd yn dilyn.
Da ni'n troi i Efengil Ioan ar gyfer y darlleniad, ac at ddarn dwi'n siŵr sydd yn gyfarwydd i bawb ohona ni. Iesu y wir wynwydden. My fi yw'r wir wynwydden, am tad yw'r gwynllanwr. Y mae ef yn torri ffwrdd pob cangen yno fi nad yw'n dwyn ffrwyth, ac yn glanhau pob un sydd yn dwyn ffrwyth, mwyn iddi ddwyn mwy o ffrwyth. Yr ydych chwi eisoes yn lan trwy'r gair yr wyf wedi ei lefaru wrthych. Arhoswch yno fi, a minnau yno chwi. Ni all y gangen ddwyn ffrwyth ohoni ei hun, heb iddi aros yn y wynwydden. Ac felly'n union ni allwch chwithau heb i chwi aros yno fi. My fi yw'r wynwydden, chwi yw'r canghennau. Y mae'r sawl sydd yn aros yno fi a minnau yn ddontau yn dwyn llawer o ffrwyth, oherwydd ar wahân i mi, ni allwch wneud dim. Os na fydd rhywun yn aros yno fi, caiff ei daflu ffwrdd fel y gangen ddiffrwyth ac fe wywa. Dyma'r canghennau ac esglir yw taflu'r tân a'i llosgi. Os arhoswch yno fi, ac os erys fy ngeiriau yno chwi, gofynnwch am beth a fynnwch ac fe rhoddir i chwi. Dyma sut y gogoneddir fy nhad trwy chwi ddwyn llawer o ffrwyth a bod yn ddisgyblion i mi. Fel y mae'r tad wedi fy ngharu i, yr wyf fi wedi eich caru chwi. Arhoswch yn fy nghariad i. Os cadwch fy ngorchmynion, fi arhoswch. Os cadwch fy ngorchmynion, fi arhoswch yn fy nghariad. Yn union fel yr wyf fi wedi cadw gorchmynion fy nhad ac rwyf yn aros yn ei gariad ef. Yr wyf wedi dweud hyn wrthych mwyn i'm llawenydd i fod ynoch ac i'ch llawenydd chwi fod yn gyflawn. Dyma fy ngorchymyn i, carwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Nid oes gan neb gariad mwy na hyn, sef bod rhywun yn rhoi ei einioes dros ei gyfeillion. Yr ydych chwi'n gyfeillion i mi, os gwnewch yr hyn yr wyf yn ei orchymyn i chwi. Nid wyf mwyach yn eich galw yn weision, oherwydd nid yw'r gwas yn gwybod beth y mae feistr yn ei wneud. Rwyf wedi eich galw yn gyfeillion, oherwydd rwyf wedi gwneud yn hysbys i chwi bob peth a glywais gan fy nhad. Nid chwi am dewisodd i, ond my fi a'ch dewisodd chwi, a'ch penodi fynd allan a dwyn ffrwyth, ffrwyth sy'n aros. Ac yna, fe rydd y tad i chwi beth bynnag a ofynnwch ganddo yn fenw i. Dyma'r gorchymyn rwyf yn ei roi i chwi. Carwch eich gilydd. Ac fe ddown ni at rai o'r geiriau yna yn y bregeth yn y man. Ond da ni rwan gyda'n gilydd yn mynd i droi at yr arglwydd mewn gweddi. A mae y byd yma
angen yn gweddia ni yn y dyddiau hyn. Dewch i ni ymlonyddu am ychydig eiliadau cyn i ni weddio gyda'n gilydd a tiwnio yn meddyliau i donfeddu Duw. Wrth i ni ymlonyddu yn awr o Dad, gad i ni fod yn ymwybodol o dy bresenoldeb di yn y fan hon. Fe ddeuwn ni'r cwrdd, nid mwyn cwrdd a'n gilydd yn bennaf, ond mwyn cwrdd â ti. Fe ddeuwn i'r moddion y prynhawn yma, oherwydd fod gan y meddyg mawr yr arglwydd Iesu foddion ar ein cyfer, ffisig i wella briwia a heintia ac amgylchiadau bywyd. Wyt ti'n gwybod y well na neb sut mae'n meddyliau ni yn crwydro, yma thraw hyd yn oed mewn oedfa o fawl. Ond drwy'r ysbryd, cydia yn meddyliau ni a thywys yr hyn sydd yn dod i'n meddwl ata ti dy hun. Mae yna ddigon yn tynnu'n sylw ni oddi arna ti yn y byd hwn a'i brysurdeb a'i adloniant. Ond yma gyda'n gilydd, da ni'n gallu bod yn gwbl ymwybodol dy fod ti yma. Y Duw tragwyddol, y Duw holl bresennol, y Duw holl alluog, y Duw holl wybodol. Ac wrth i ni brofi dy bresenoldeb drwy'r ysbryd yma yn yr addoliad, boed i'n calonnau gael eu toddi gan dy gariad di. Mae'n calonnau ni'n gallu bod yn galed arglwydd i ti. Da ni yn gallu bod yn annifydd i dy arweiniad ac i dorchymyn, ond todda ni. Todda ni a gwres, cariad, a'r iachawdwriaeth, a'r sicrwydd sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu. Fel dy fod ti yn gallu mwldio ni, yn sancteiddio ni i fod yn debyg i Iesu Grist ei hun. Fe ddiolchwn i ti am ddigwyddiadau'r Pasg, ac am y modd drwy wyl y Pasg bod sylfaeni'n ffydd ni'n cael ei cadarnhau, yn bod ni'n sylweddoli eto beth sydd yn wirioneddol bwysig yn yr arglwydd Iesu Grist. Bod ni'n gallu cael yn gwefreiddi wrth feddwl am ei berffeithrwydd. Yr oen di nam fu farw dros bechoda'r byd, dim gwendid, dim llygredd, dim byd yn bwdwr yn yr arglwydd Iesu, ond i fod o wedi bod yn byw yn gwbl ifydd i ti ar y ddaear yma. A da ni yn ei addoli fo, da ni'n ei ganmol o y prynhawn yma. A drwy ddigwyddiadau'r Pasg, sylweddoli i ddioddefaint o, drwy y digwyddiadau yng Ngardd Gethsemane a chrylondeb yr ymerodraeth a'r awdurdodau tuag ato fo, a'i ddiffyg dial a'i ddiffyg casineb tuag at y bobl hynny oedd am ei ddifa fo. Gwynebu chwip y milwyr, gwynebu llef y dorf croeshoeliau'r ef, gwynebu'r goron ddraen, gwynebu'r groes, gwynebu'r hoelion, y bicell fain.
A hynny'n berffaith. A hynny er ein mwyn ni. A hynny er gogoniant i ti. Plygwn ger ei fron gan sylweddoli yn anheilyngdod ger bron yr arglwydd. Ond diolch, 100,000 diolch i ti amdano. Ac yna digwyddiadau'r Pasg a'r atgyfodiad ar y trydydd dydd yn seinio buddigoliaeth yr arglwydd Iesu. Dros y tywyllwch, dros farwolaeth, dros bwera y fall. Am bod ni trwyddo ef a drwy roi yn ffydd ynddo ef, yn fwy na choncwerwyr yn hunan. Ac mae'n goleuni atgyfodiad yr arglwydd Iesu da ni'n byw. Nid yn ngoleuni tywyllwch y byd hwn, nid yn ngoleuni anobaith darfodedigaeth, ond yng ngobaith bod Iesu'n brenin ac yn fendigedig. Ac wrth edrych ar y byd, da ni'n sylweddoli fwy yr angen sydd ar ddynoliaeth i glywed y newyddion da. Oherwydd mae'r byd heddiw yn cael ei rwygo gan ddifrawder, gan gasineb, gan atgasedd, gan hiliaeth rhwng pobl a'i gilydd. A nid dy fwriad di ydy hyn, Dad. Nid dy fwriad di. Fe weddiwn am heddwch rhwng y cenhedloedd. Fe weddiwn y bydd y rhyfelgwn yn gosod i harfau o'r neilltu ac yn ceisio cymod, yn ceisio cadoediad, yn ceisio caru cymdogion yn lle casau. Dad, nefol ymyra yn yr awdurdodau a'r llywodraethau, yn Israel, yn Rwsia, yn America, ac ym mhob gwlad sydd yn casau a pharatoi i ddinistrio i gelynion. Mae'r Iesu'n dod â heddwch, rhoi my'r hedd na wyr y byd amdano, hedd nefol hedd ddaeth trwy anfeidrol oes. Pan fyddo'r don a'r fenaid gwan yn curo, mae'n dawel gyda'r Iesu wrth y groes. Fe roddodd ei hun mwyn yn cymodi ni, mwyn creu dynoliaeth newydd mewn harmoni â dy dyd ei hun. Wrth gloi yn gweddi, fe gyflwynwn y rhai hynny o'n cydnabod sydd yn fregus, y rhai hynny sydd yn sal, y rhai hynny sydd mewn cartrefi gofal, y rhai hynny sydd mewn ysbyty, y rhai hynny sydd yn cryfhau ar ôl cyfnod o salwch. Gweddiwn y byddi di yn agos atyn nhw, ac y byddi di yn gwneud ni yn ffrindiau da i'r cyfryw rai. Fe weddiwn dros deuluoedd yn y dyddiau yma, da ni'n gweddio dros bobl ifanc a'r holl ddylanwadau sydd arnyn nhw drwy y cyfryngau cymdeithasol. Da ni'n gofyn y byddwn ni fel eglwysi yn gallu cyrraedd teuluoedd o'r newydd a cynnig gobaith yr efengil i'r rhieni ac i'r ieuenctid a dysgu'r plant am y ffordd ryfeddol yr arglwydd Iesu Grist. Falla bod rhywun yn meddwl ac yn poeni'n arbennig am aelod o'i teulu. Cliw i gweddi bersonol nhw yn awr yn ystod y gwasanaeth hwn. Gweddiwn dros yr oedrannus, y rhai sydd yn gaeth i'w cartrefi eu hunain, a dros bob un sydd yn dioddef o iselder ac o gyflyrau iechyd meddwl. A da ni'n meddwl am yn teuluoedd ni sydd ar wasgar ar hyd a lled y byd heddiw. Gwarchod hwy, diogela nhw a chynnal hwy. Yn enw Iesu Grist. Amen.
Dewch i ni ganu yr emyn nesaf. Dych chi'n gweld y geiriau ar y sgrin. Iesu clywaf sŵn deiriau draw o fin y llu. Cerddan tataf o'r pellterau. Canlyn fi.